Sini Borong Gunang Tinin Achukfang President TSF ni Borong Gunang Biswakumar Debarma Tai TTADC ni CM Deputy CM Tai Joto Adong Faizak Runani Khulubung Yafaro Tai Joto no Takuk Bukuk Faizak Haksal Sampani Fainer no TSF Dingai Jobani Chiba Yafaro Sung Saimano TSF 1968 ni simi coba khai phayai kebang ma achievement tui phai kya abo hai ke no sini andolon kotor khaimani ya golo bo sung same 2016 ni simi je citizenship amendment bill no ti nai TSF andolon khai phaimani a khai phaimani ya golo bo sung same no 2019 hai no hai TSF ni andolon no National North Students Organization ni Joto State, Northeast ni Joto State to andon kaitong pruwo. Dini na hai jona 8 tarik January 2019 Bado Bari amde hai jaro sung Simon tamong ka gotna. O sal bela ke sal kosom munagi phai ka sal sung Simon Joto no undemocratically city students peaceful student movement kul silai kresini yago sunguro ugroponthia sing anti Indian ya Sini hana protect khai na hanai je illegal phainai phatar hani borok no Bharat House citizenship ring bangla khani andolon khatini protection nidan bagi khaitong pruo sini sakau guli kok jakha oron sung bujibo ei India government sung sarana yo dorokhe ki illegal immigrants ni bagai protection nai sarkar de no bono protection na bagai je tong the citizenship je citizen tong ayo hani borok no protection ni na tong sung sabana ma hakino 13 din choli toma point aro point attack khlai kya sin ha tong ti toi sungnos sato pidok khlai kya sung sabano tai ba ma hakino sung mutu khlai na musung tabok tinino soro ta sahani mutu khlai na musungo robi liton buthajak mani amo sung tabo pogya ko sini khawo ta gotong robi liton buthajak mani Amagir tinino black de sal ko samasalo sung tini angabur ko katana yo kisa zorawo sung joto takuk bukok thansangai sung phununai 2023 sabi sini yawasi sabono sarkar salamai islamia sung joto no ochabini use khlainai sung poriborton phunugoi sung bahike ketal ke sini hano te ketal ke salamai bubagrani guidance bai Biri cuba mabai sing sini survival ni bagai o thanso ya primar nai sing Simon Afros sini muntiri roktongo sini borok BJP khane bo sini borok IPF khane bo sini borok boro muntiri tong titipo kok thaisa bono saya je 8 tarik jani bo black dewo kok jamanti nai amon bai sing thansa tonana nai sing phuluk nai thansa ke keplai ni phuluk nai sing kechenia sing keplai dopa sing keplai nai awon si khawa matong nai anga su kok saino an kok nora muthaka TSF long le borok dofa long le dipra motha long le bubagra long le